nyang ka neupeuamphon lé Allah, sehingga nikmat dan rahmat daripada kemaafan dan juga keampunan dari Allah berfaedah bagi geutanyoe untuk mudah tajak bak teumpat nyang lagèe nyoe. Tanda taubat geutanyoe nyang ka meuhi, tanda-tanda neuteurima taubat hamba lé Allah, maka hamba itu mudah untuk berbuat kebajikan dan sudah mulai bosan untuk berbuat yang namanya kesalahan. Paling tidak, kita merasa tak nyaman dengan kesalahan-kesalahan yang kita lakukan. Kemudian, seulaweuet dan salam kita Allah beri Allah Taala kepada seorang pelopor hijrah, artinya pahlawan di antara pahlawan yang paling sempurna dalam berhijrah adalah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari perjuangan hijrah Nabi sehingga membuktikan hijrah ini bukan sekedar arahan biasa, tetapi dengan hijrahlah manusia itu mampu untuk menentukan perkembangan iman dan Islam pada masa-masa yang akan datang. Andai kata Nabi hana neupeuturi hijrah bak geutanyoe, mungkin hana lahé bak até geutanyoe ma dan yah dan juga pribadi geutanyoe untuk tapeuhijrah aneuk geutanyoe kepada arahan agama. Watèe tacok keusimpulan lé geutanyoe, han mungkin aneuk tanyoe seulamat inoe i gampông, tasuson ide-ide nyang cemerlang dengan akal dan pikiran nyang geubri lé Allah, sehingga lé geutanyoe mampu memindahkan mereka dari tempat yang tak layak untuk mengamalkan iman dan Islam. Akhirnya, aneuk geutanyoe tapindahkan kepada tempat yang lebih aman. Aman aneuk akan aman kondisi bagi badan. Kemudian, selawat dan salam kepada para al dan sahabat beliau yang telah sama-sama mengembangkan nilai-nilai hijrah untuk mendukung program-program nyang ka lheueh neuwacanakan lé Allah, nyang ka lheueh neuwasiatkan oleh Rasulullah. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai muslimin dan muslimat, ayah dan bunda, abang-abang sekalian, u dalam tempat yang sangat mulia, u rumoh Allah yang teungoh taiktikaf lé geutanyoe malam nyoe. Kedatangan kita ke sini bukan dengan tujuan yang lain, tetapi kita juga ingin membuktikan kita ini umat Nabi Muhammad dan sewajarnya kita menerima, menjalankan wasiat Rasulullah. Semoga geutanyoe nyoe terpilih dari malam nyoe hingga dengan seterusnya, geutanyoe tidak akan berpisah dengan apa yang diamanahkan oleh Allah dan Rasul-Nya hingga nyawa geutanyoe berpisah daripada jasad geutanyoe. Amin. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan, gurée geutanyoe bersama, walid, ayah dari ulôn tuan sendiri, beliau adalah gurée lôn, ayah lôn, abang, dan lain sebagainya. Yang lebih pantas bagi saya, beliau adalah ayah rohani dan ayah jasmani yang pernah mendidik ulôn tuan sekian lama di Dayah Mudi Mesra Samalanga. Dan kepada gurée-gurée yang lain yang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu, dan juga kepada rekan dan sahabat seperjuangan, baik yang pernah berjuang di Darul Munawwarah Kuta Krueng, dan juga rekan-rekan yang pernah seperjuangan Di saat berada di Dayah Mudi Mesra Samalanga, semoga persahabatan ikhwah dalam ikatan iman akan sanggup geutanyoe pertahankan dan tidak ada di antara kita yang lebih selain daripada kita dimuliakan dengan beribadah, mengamalkan ilmu yang telah diamanahkan oleh gurée-gurée geutanyoe. Kemudian, terima kasih di ateueh kepercayaan kepada ulôn tuan nibak malam nyoe dari gurée pimpinan kemasjidan nyang mulia nyoe, yaitu Imam Syik dan para pimpinan-pimpinan dalam lembaga masjid nyoe, para remaja-remaja masjid, dan takdim penghormatan kepada mandum Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Teungku Imum Mukim, dan segenap para jamaah majelis taklim dalam hal menyambut memperingati tahun baru Islam nibak malam nyang mulia nyoe. Dan juga takdim penghormatan kepada segenap unsur muspika Kecamatan Rantau Panyang. Nyoe Rantau Panyang? Rantau Peureulak? Ha, Rantau Panyang ataupun Rantau Peureulak, baik daripada Bapak Camat ataupun yang mewakili, Bapak Danramil ataupun yang mewakili, dan Polsek, Bapak Kapolsek, yang insya Allah, tanyoe na neupeugah haba ngon lôn siat, nyoe mantong dalam persiapan, insya Allah, siat juga akan neulangkah keunoe bak geutanyoe untuk sama-sama tapeumulia tahun bersejarah yang pernah neupeuingat lé ureuëng-ureuëng awai, mengingat, saling mengingati dengan apa yang telah terpatri dalam jiwa ureuëng Islam awai kepada geutanyoe uroe nyoe. Itu adalah hal yang wajar dan kadang-kadang itu adalah kewajiban demi menyelamatkan nilai-nilai Islam dan iman yang sebenar-benarnya. Terima kasih kepada mandum para fakir miskin, para anak yatim yang ikut hadir nibak malam nyoe. Kedatangan ureuëng droeneuh keunoe adalah kemuliaan dan kehormatan bagi kamoe-kamoe membutuhkan gaséh sayang ureuëng droeneuh Bapak Ibu. Tanpa anak yatim, tanpa fakir miskin, dunia ini tak ada hiasan. Hiasan dunia, dan itu akan menjadi hal yang sangat menggembirakan pada tanya jawab. Meunyoe mungkin tapeugét acara nyan, insya Allah akan tapeugét. Cuman, sebagaimana yang ka lheueh geupeugah bunoe, andai kata ada sesuatu yang ingin ditanyakan, meunyoe mampu lôn untuk lôn jaweueb, insya Allah tajaweueb. Teukeudi hana, NSD na tamat. Ha, jeuet tabaca, insya Allah. Yang penting até neutuléh droeneuh dong baca. Ha, mian dong baca keudroe neuh ilong-ilong. Peue keuneuk tanyong ngon bahasa Aceh ataupun ngon bahasa nyang muphom lé manusia. Ha, bèk teumanyong ngon bahasa nyang hana muphom lé ureuëng laén. Insya Allah, ata nyan akan tabaca. Pakon hana lôn peuidhin teumanyong langsong bak mi? Neujak tanyong brôk ka imé lé krueng pat idong hukôm, neuhukôm keudroe inan. Ha, bèk trok bak peureudèe trieng rubah droe dan lakèe hukôm inoe bak kamoe. Ha, meunan lah kira-kira. Dan leubeh-leubeh, sabab meunyoe neuteumanyong langsong, kon han tajaweueb. Takot-takot até lôn jaweueb mantong hana soe tanggong jaweueb. Lôn dayok, keu lôn jaweueb-jaweueb nyan dayok. Neutanyong, lôn jaweueb. Lheueh lôn jaweueb ilôn, soe tanggong jaweueb? Lôn kuawoe. Ha, bèk treuk dawa droe taleh ngon lôn. Ha, nyan bah. Kon han tajaweueb. Kon han tabi kebebasan dalam bertanya. Karena hai meunoe, na lakoe geuteumanyong, peurumoh geuh nyan ka ipuplueng lé gob, peurumoh geuh na inan. Awak peuplueng pih na lam kawan nyoe, nyoe kiban hi teuh tajaweueb. Mangka hana mangat. Sabai tanyoe meunong na akai di teumanyong beumeulanya gob. Ha, nyan inan hana cocok. Rencana jak beuet nyang kupeue-peue peukam pakai. Ha, jadi nyan pengalaman-pengalaman nyang kana nyan beujeuet keu pelajaran. Ha, semoga ureueng droe paham, insya Allah. Jadi nibak malam nyoe, nyoe meunyoe hék ka leungkap. Nyang keu jeuet neupeugah ba kadang-kadang agak meutheun. Pakon nafah teuka han sép lé. Karena leulah mungkin deungon keuhana, meulet-let bak jalan ka dari gunong mantong inoe hat nyoe han paih jantong. Hana paih jantong karena leulah. Tetapi insya Allah seumampu ulôn tuan, walaupun padum-padum minét, nyang penting bék neupeugah keu hana lôn jak, bék neupeugah lôn sombong, macam lah. Insya Allah Taala janji nyoe ka tateupati. Meunyoe masalah beuet hana meucéh malam nyoe, adak malam-malam laén payah tajak beuet dan ulôn droe nan jak beuet. Neutelepon lôn. Padum uroe nyang ka u likot, leubeh kureueng siminggu leubeh nyang ka u likot. Ha, lé meulet, neutanyong malam Hamèh na acara muwoe ureueng Toh Banyang teuh, meunyoe hana acara pat laén. Tetapi karena na acara, dudoe neupeugah malam Jumaat pih jeuet. Malam Jumaat Walid na acara. Lôn tanyong bahwa nyoe malam Sabtu pat, malam Sabtu rapat Abi Yai Dayah. Peugah bahwa nyoe rapat nyan lanjutkan dan jeuet tatunda meunyoe peureulèe ngon lôn bak malam nyang laén. Nyoe ka trok peurintah woe gampông. Ulôn peureulak nyoe kon jamé gampông lôn kira. Pakon ramé gurèe lôn inoe. Gurèe nyan adalah ureueng chik lôn. Sehingga nyoe woe gampông. Dan nyoe nyang keusekian kali lôn tamong keunoe dalam wilayah ulôn droeneuh. Mandum-mandum lôn tamong keunoe nyang dalam thon-thon nyoe karena perintah daripada ureueng chik lôn tuan, yaitu wali. Adak sakét, barangkapat sakét, meunyoe kon nada, insya Allah lôn jak. Maka nibak malam nyoe andai kata teungoh mangat taduek kadang lôn ka lôn lakèe idin ataupun ka tapakat miyueb, nyoe kon han lôn tem, tetapi neumaklumi keadaan karena meutamah acara teungoh bak jalan. Nyang keu nyan gampông teuka. Lam tiba-tiba na acara nyang hanjeuet han payah lôn piôh karena buet pribadi. Penyerahan kunci rumah keu aneuk yatim fakir miskin di Keureukeue. Dalam agenda ka jeuet hana lôn. Karena na ayah, neupeugah lé ayah jeuet meunyoe bèk sampai gampông that bak jalan. Meunyoe teujadi tapreh lé rumoh, penyerahan rumoh, takot han trok peureulak. Ka lheueh jeuet, dudoe aléh pakriban ka hana jadeh jeuet ata nyan. Teupaksa karena kesepakatan hana peugah-peugah hék. Meunyoe ka pakat nyoe bèk peugah-peugah hék, bèk meudawa. Reuloh program. Ya, meunyoe ngon gara-gara hana geutanyoe sidroe reuloh peue nyang na, nyan ka kheueh tanyoe ureueng beriman geuyue peutimang ureueng ramé-ramé. Orang beriman yang terbaik adalah orang yang mendahulukan kepentingan dan kesenangan bagi saudaranya dibandingkan dengan kepentingan pribadi. Nyan inan nilai iman baik dan tak baik seseorang hamba nyang na dalam dunia nyoe. Lôn kon ureueng gét, teutapi teungoh lôn meurunoe cara nyang göt. Lôn kon ureueng nyang beutôi, tapi teungoh lôn meurunoe kiban cara beutrok geutanyoe bak ata nyang beutôi. Harapan diri ulôn tuan, lôn meudoa, lôn mohon bak droeneuh mandum muslimin dan muslimat, doa ureueng beriman, doa ureueng nyang meuseulaweuet, doa ureueng nyang beribadat, leubeh-leubeh doa daripada aneuk yatim, pasti neuijabah, neuteurimong lé Allah. Neumeudoa keu lôn bacut sira neumeudoa keu droeneuh. Nyang peurtama, neumeudoa beuseuhat, beujiôh daripada segala fitnah, ngat mudah bak tapeutimang amanah nyang teungoh lôn tanggong jaweueb lawét nyoe, yaitu para aneuk-aneuk nyoe nyang na di dayah, dan saboh treuk neumeudoa keu lôn beujeuet keu ureuëng nyang göt akai. Lôn hana lôn lakée laén. Neumeudoa beuseuhat, beujiôh daripada fitnah nyang teuganggu amanah, dan neumeudoa beugöt akai. Sabab meunyoe hana göt akai lôn, utôb dayah peue woe awak nyoe mandum. Ya, gangkar leuek mandum. Ya, nyan kan. Teuma keu masalah man bék tameudoa biar beukaya nyan. Bék. Pakon, iya teuh jeuet ureuëng kaya. Ditangieng ureuëng kaya brôk akai. Artinya, acara menyambut tahun baru Islam. Walaupun tidak berkenaan langsung dengan tanggal 1 Hijriah ataupun 1 Muharram. Nyoe ka lewat, malam nyoe malam 12 Muharram. Dua uroe nyang ka u likot Asyura. Dan geutanyoe juga ka lheueh tapuasa. Dan nyang beriman. Bagi ureuëng nyang hana beriman ataupun kaum munafik, nyan awaknyan hana seunang di tahun baru Islam. Salah-salah dipeugah. Nyan na lam Quran, na ci lom lam Quran, na ci pareksa keudroe na. Na ilée ureuëng reuncana pakat peugadôh 1 Muharram. Na nyoe keuh nyoe alasan han jeuet jiôh tanyoe deungon iéleumé agama. Beuna tajak beuet teungku han lheueh teuh. Tarkul kabair, dosa terbesar di antara dosa besar, dosa tidak mau belajar ilmu agama. Pasék teungku ureuëng han teuh jak beuet. Kon pasék pura-pura, pasék biet-biet. Trok bak tingkat meunyoe ureuëng agam hana glah iéleumé fardhu ain, han jeuet geupeunikah aneuk geuh. Na kawan kèe, kawan-kawan. Sigohlom tatéh calon linto barô ngon dara barô, téh yah dara barô lé, na lewat sifeuet 20 boh sifeuet wajéb bak Allah Taala geuhafai. Nabi 25 pun tinggai 11. Jiyue hafai bagai nyan lé. Hase barang-barang gaho. Oh, meunyoe teukeudi han geupatéh, meunyoe le that peuraturan lôn hana kupeunikah inoe, hana masalah jak peunikah laén. Bék roh geutanyoe ureuëng peulegalkan ata. Tarkul ta'allum min kabair. Orang yang tak belajar ilmu agama, ilmu tasafi dalam istilah uroe nyoe. Nyan tasafi nyan geupeumudah dalam nama. Artinya, lhée macam iéleumé. Iéleumé tasawuf, iéleumé tauhid, iéleumé fiqah, iéleumé fardhu ain. Maka dalam geutanyoe belajar, tiga ilmu ini penting, lebih-lebih dengan masa pandemi lagée nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe. Nyan hana gadoh tampeuke, gadoh tameudawa, han selesai masalah dengan saling menyalahkan. Maka ngat bék tameudawa, ngat bék pake dengan saudara, beuna iéleumé, ngat na ureuëng peutimang jiwa geutanyoe. Oleh karena nyan, dalam perkara menyambut tahun baru Islam, rayeuk Teungku Baroesa dawa ureuëng, kon inoe Aceh dawa, Jakarta. Geutanyoe pih takalon bak TV. Na ureuëng ipeugah tahun baru Islam tapeuseuek dak. Dudoe na DPR, reman DPR nyan. Meunyoe toe droe ku keuneuk taih, keuneuk cah lé upah. Malah jiôh ibai Jakarta taturi, mita cara tapi kon. Tapi yang tidak ngiang-ngiang. Artinya setiap saat ada orang yang mempertahankan agama, ada orang yang tak senang dengan Islam. Barangkasoe, sabab di nanggroe geutanyoe nyoe le modern ureuëng. Sampai geutanyoe boh ka nyoe meunyoe tapeuseuek tahun baru Islam. Tanggai 17 Agustus tapeugah bak 19 jih. Nyan lôn kungieng bak media nyoe. Andai kata hana lôn kalon, hana teupeue. Maka carut marut nyang lagée nyoe, ini adalah sudah ada yang lain di antara geutanyoe. Kita tidak menyalahkan siapa yang salah. Kita juga sebenarnya salah. Nan teumpat pat salah geutanyoe. Nyan mandum geucuba tanyoe lé Allah. Di saat masalah yang saklar yang ada dalam Islam, Di saat masalah penting na dalam Islam, na ureuëng ineuk jak ganggu gugat, geutéh kadang lé Allah. Bék ilée tapeusalah gob. Gohlom teuntée nyan lé awak pakat peuiseuk biet-biet ipeuseuk. Ineuk ngieng. Tatem tanyoe puhan. Meunyoe biet han tatem, berarti ureuëng nyang na, ureuëng Islam nyang na dalam nanggroe Indonesia nyoe mantong kuat nilai agama. Kan nyoe bah. Artinya kadang-kadang geucuba lé ureuëng nyang peugah, tapi itu benda. Geuneuk ngieng pakriban. Sigohlom nyan ka na si ureuëng pakat peuiseuk seumayang Jumat. Nyan bak media sit tabaca. Aléh pane manusia. Tumon iyuh lé buya. Ah, geupeugah lagée nyan. Nyoe teutangieng uroe Jumat, tiep uroe Jumat. Nyoe takheun teumon iyuh lé buya, meunyoe biet lagée geupeugah nyan nyoe meunan latée keuh, nyan nyoe teumon iyuh. Tapi meunyoe gobnyan geupeusak hom, ngat sadar geutanyoe, kita mesti bersyukur. Ada orang, nyang keujeuet bék langsong maju tafonis, nyoe keuneuk peugah. Ha? Jangan cepat-cepat kita memvonis apa yang kita baca, yang kita dengar. Jadi peureulée tabayeue nilai. Uroe nyoe bak geutanyoe ureuëng Islam tabayeue nyoe ka di. Beuôk beurita trok bak geutanyoe hana tatabayeue nilai, hana tapeutrang, ka tameudawa ju geutanyoe. Igob pih kon gohlom teuntée nyang ka ipeugah nyan nyoe. Kadang-kadang sebatas dalam masalah uji coba dan lain sebagainya. Uroe nyan na ureuëng peugah, ngat ramé ureuëng jak bak Jumaat, Jumaat bék lé uroe Jumaat, tapeugét uroe-uroe Sabtu ataupun uroe Minggu mantong. Ka karu lom. Deungoe jak tanyong teuh lé ureuëng kai teumeunak ureuëng ka sikhan nanggroe. Meurumpok gabua nyan sang jadeh di ikai. Ah, watée dudoe jak tanyong, ka meurumpok pakon droeneuh pakat peuiseuk Jumaat. Berarti pulan kulen droeneuh. Geupeugah, hai meunoe, watée tajak u meuseujid, sabe-sabe dit ureuëng uroe Jumaat. Makiban han kupakat peuiseuk uroe Sabtu, sabab uroe Sabtu uroe libur. Sabtu Minggu libur. Kan ka seumayang uroe Minggu ju keudeh ngon ramé ureuëng. Nyan pih saboh nyoe. Tapi kon seumayang Jumaat uroe Minggu, seumayang Luhô. Nyoe hal nyang lagée nyoe Teungku, tanyoe beumuphom. Aneuëk-aneuëk tanyoe beumuphom. Teukeudi meuseu acara lagée nyoe hana tapeuingat, walaupun ka teulat, tapi gohlom teulat. Bék sampai lagée keujadian nyang ka-ka u likot. Bak buku aneuëk miet SD, bak buku aneuëk miet SMP, nyang dicetak buku nyan lé salah saboh perusahaan percetakan nyang ada di Indonesia, tidak perlu neupaksakan lôn untuk neupeugah toh pabrik percetakan nyan, karena nyan ata hana peureulée. Teutapi tanyoe tangieng nyang ka teuntée, nyang ka tabaca. Padum-padum thon nyang ka u likot, meunyoe hana salah lôn berkisar antara thon 2008 watée, hana göt ingat lôn lé. Meutuléh bak buku sejarah ataupun buku IPS, aneuëk miet SD, pelajaran aneuëk SD. Di situ mereka membicarakan tentang wilayah benua yang ada di dunia. Dan mereka sedang menampakkan peta dunia bagi anak-anak yang seusia SD dan keulasa SMP. Peue dipeugah? Di antara negara yang ada di dunia adalah negara yang berdaerah Jazirah Arab. Na saboh nan wilayah dalam dunia nyoe, meunyoe geutanyoe Asia, na Eropa, na Eropa Teungoh, na Eropa Utara, dan na wilayah Arab. Arab nyan ipeugah treuk di antara dalam peta nanggroe Arab, dalam nanggroe Jazirah Arab, inan meutuléh na bendera, na wilayah negara, na nama negara. Salah satu daripada negeri Jazirah Arab adalah Israel, ibu kotanya Yerusalem. Nyan bak buku meutuléh ku. Teuma dudoe buku nyan itarek karena ka ramé ureuëng protes. Meunyoe inoe di Aceh, teumasok nyang peugah uroe-uroe malam pat-pat nyang lôn duek, lôn. Dan meunan si gurée-gurée nyang laén. Nyan keujeuet dakwah nyoe hanjeuet gadôh. Islam agama dakwah. Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Gadôh dakwah, gadôh Islam. Karena Nabi ngon dakwah geupeuna tanyoe. Peue treuk lé makna dakwah? Dakwah bèk tapike tanyoe peugöt podium, hôi ureueng, halo-halo. Kaum muslimin, kaum muslimat neujak bak dakwah kamoe teumalah. Kon nyan dakwah. Dakwah bahasa Arab, dalam bahasa Aceh pakat, dalam bahasa Indonesia seruan. Artinya, dalam seruan itu ada beberapa perkataan yang mengarah kepada seruan. Seruan yang benar adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan na dalam dakwah. Balligh, kata Allah, "Ya ayyuhar rasul, balligh bima amarta Rabbi." Sampaikan apa yang diperintahkan oleh Tuhanmu. Na nan, nyoe keu acara meunoe-meunoe, na nan tausiah. Tausiah nyan juga bahasa Arab. Daripada wassa, yuwassi tausiatan. Tausiah. Apa itu tausiah? Memberi wasiat. Ya ayyuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu, usikum. Peue treuk itu usi? Memberi peringatan pada yang perlu diperingatkan. Nyan wasiat geukheun. Tanyoe nyang geukheun wasiat, nyang berlaku keu bak ureueng meuninggai, nya, meunyo maté-maté lôn aneuk leumo jih kacau kah. Nyan wasiat ureueng geutanyoe. Peugah tanyoe mantong buah jih ka brat, ka geuwasiat-wasiat. Wasiat, peue treuk lé wasiat nyang benar? Wasiat nyang benar nyan keuh wasiat nyang geuwasiat lé Nabi. Wasiat nyang geuwasiat lé Allah dan ata nyan teungku na dalam sejarah. Berbicara 1 Muharram berarti kita membicarakan hal yang berkaitan dengan pergerakan dakwah Rasulullah. Mulai daripada lahé Nabi, buet Nabi, perjuangan Nabi, kegiatan Rasulullah, kegiatan para sahabat, peue treuk nyang timbul selama na masa Rasulullah, nyang ka lheueh geupeuturi huköm dan aturan Allah, itu semuanya terangkum dalam 1 Muharram. Walaupun Muharram ini ada nama khususnya, tetapi hakikat daripada Muharram adalah hijrah. Berbicara hijrah bukan berbicara satu masalah, berarti berbicara untuk menyelamatkan agama Allah. Watée nyan ituléh Israel, ibu kotanya Yerusalem. Teukeujot lôn watée lôn baca. Watée nyan dengan segala risiko, lôn pribadi kon lôn beuranikan diri, wajéb tapeubeuhe droe bak ata nyang peureulée. Wajéb tapeuteuntée droe teuh ho rot tadong. Maka lôn peugah, lôn ateueh nama salah sidroe peunduduek nyang tinggai dalam nanggroe nyoe, saya protes dengan percetakan nyang na bak buku nyoe. Buku nyan watée nyan na bak jaroe lôn. Lôn hana akan lôn teurimong. Kalau seandainya buku nyoe hana itarek, perusahaan tidak meminta maaf, dan ini buku cetakan tidak dicabut, dicetak ulang secara benar. Oh, siap, Komandan. Nah, keunoe aju. Keunoe blah nyoe. Mana nasi goreng saya? Ada lagi. Oh, ada. Sebentar lagi. Ya udah, silakan. Dulu. Nyoe lôn titip bak ureueng droe. Nah, ini adik angkat saya. Nyoe lôn titip bak ureueng droe inoe di Rantau Panyang. Meunyoe batat, neuikat. Tahu bahasa Aceh? Kalau bandel, saya bilang sama orang ini, tak ikat di tiang listrik. Insya Allah hana bandel. Alhamdulillah, terima kasih. Dengan sama-sama kita menjawab persoalan yang sedang terjadi sekarang, insya Allah selesai. Yang dibutuhkan oleh negara sekarang adalah kekompakan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Cukup hentikan yang namanya perdebatan yang tak berfaedah, hentikan saling menyalahkan. Saling menyalahkan itu bukan kemenangan, tetapi kemunduran dan kehancuran. Itu dari dulu-dulu sudah ada dalam sejarah. Kaseb huköm tuan. Geutanyoe nyoe ipeungeut lé keuadaan. Hana hayeue geutanyoe tameudawa. Rasulullah tak banyak kabinetnya. Rasulullah seorang presiden, kabinetnya cuma empat. Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Kompak tiga, lima suara. Damailah seluruh dunia. Di Indonesia, meureutôh droe kabinet, hana uroe nyang hana dawa. Ya kan, Bang? Nah. Negeri kita di Indonesia, Rasulullah cuma empat kabinetnya. Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Di Indonesia berapa banyak jumlah menteri? Aman sekarang enggak? Masing-masing peuleueh jalan di rumoh droe, apa aman? Jadi, perbedaan nyoe geutanyoe uroe nyoe disatukan. Kita berbeda, berbeda warna, berbeda wajah, berbeda daerah, tapi kita disatukan dengan iman. Innamal mu'minuna ikhwah, kita bersaudara. Inilah yang didakwahkan oleh Rasulullah dalam perjuangan hijrahnya Nabi Muhammad. Maka, alhamdulillah, dudoe percetakan nyan dicabut. Di antara negeri Jazirah Arab yang bernama salah satu negaranya Israel, ibu kotanya Yerusalem. Piôh-piôh dulu. Kita yang namanya orang Islam, orang beriman, sampai dengan had, sampai dengan datangnya kiamat, bahkan setelah datangnya kiamat, haram mengakui Israel itu punya negara. Dia adalah makhluk terkutuk yang pernah mencoreng nubuah yang pernah dibawa oleh Nabi Musa alaihissalam. Uroe Asyura, 10 Asyura adalah hari orang beriman. 10 Asyura adalah hari kemenangan bagi umat Islam seluruh dunia. Dari masa Nabi Adam sampai dengan setelah datangnya Baginda Muhammad, Muharram tetap hari kemenangan bagi orang beriman. 1 Muharram, 10 Asyura, itu adalah hari mutlak sah Allah Ta'ala memenangkan semua umat tepat pada 10 Muharram. Muharram, hari kemenangan, bulan kemenangan, dan 10 Asyura adalah hari kemenangan secara menyeluruh yang diberikan oleh Allah kepada orang beriman. 10 Asyura, hari kemenangan bagi kita, kehancuran bagi mereka yang melawan Allah. Bagi kafé, Asyura nyoe uroe gagal. 10 Asyura adalah hari kematian bagi semua manusia yang melawan aturan Allah. Fir'aun peue uroe lham nyoe? 10 Asyura. Maté Fir'aun 10 Asyura, uroe ipicrok Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa ngon Bani Israel, nek Yahudi uroe nyoe, nek Yahudi, Yahudi lawét nyoe, nek jih jameun seulamat bak 10 Asyura, mantong beriman. Tapi anak cucu mereka murtad. Seulamat Nabi Musa, seulamat Nabi Isa daripada salib awak Nasrani. 10 Asyura. Uroe 10 Asyura Allah Taala geupinah Nabi Musa geupeuék keudeh u langét. Uroe 10 Asyura geupeuék Nabi Idris u langét. Perjalanan dunia akan keluar matahari dari barat. Hari apa yang tercatat? Hari Jumat. Tahun berapa? Itu tidak ada yang mencatat. Itu rahasia Allah. Makanya bak uroe Jumat, geuyue jak u masjid bak awai-awai. Bak malam Jumat geutanyoe geuyue iktikaf dalam masjid. Dan bak malam Jumat nyan kheueh Allah Taala peuseulamat ubena ureuëng mukmin nyang sisa imannya ada semiskal zarrah. Quran neupeugah lé Allah. Nyan biasa na neupeugah 1 Muharram goe. Hai nyoe teungoh kupeugah. Teungoh tapeugah. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah sah beurita dari Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Bah Palestina pencipta. Pencipta. Hana hék-hék Allah Ta'ala. Nabi Isa geutreun singoh u masjid nyan. Geupeutreun lé malaikat Jibrail dari langét langsong u masjid. Pajan geutreun Nabi Isa? 40 uroe dalam bilangan dajeue. Sithon leubeh deungon hitongan kalender geutanyoe biasa. Dajeue trok u Masjidil Aqsa, 15 minét sigohlom trok dajeue bak Masjidil Aqsa, geutreun Nabi Isa geujak seumayang suboh berjamaah bersama Imam Mahdi. Lheueh seumayang na ureuëng thok-thok pintoe meuseujid. Geubuka pintoe lé ureuëng ban geungieng dajeue deungon rombongan. Beudôh ureuëng plueng, tinggai ureuëng 12 droe lam meuseujid. Teumasok Nabi Isa dan Imam Mahdi beserta para sahabat. Nyan keuh beungoh nyan, dajeue tugas Nabi Isa pertama, salat jamaah bersama, yang menjadi imam adalah Imam Mahdi. Nabi Isa geuikot, Imam Mahdi seumayang suboh nyan. Geutreun Nabi Isa, tugas pertama geuh nyan, geutak dajeue maté. Dan Palestina itu kan milék Israel. Lam Quran kan na surat An-Namli. Hai salah saboh surat nyang na dalam Al-Quran, An-Namli. Geuabadikan An-Namli. Apa itu An-Namli? Semut. Pakon nan judul jih sidom? Karena geucok daripada sejarah heroik. Nabi Sulaiman geupeugah haba ngon sidom di Betlehem. Betlehem nyan Palestina, salah saboh nanggroe nyang na di Palestina, wilayah. Nabi Sulaiman geulewat, geuneuk lewat, sidom teungoh ikoh jalan. Geuseutôp. Ibeudôh sidom, ineuk treun lam alue jak mita ie. Iteubiet lam lungkiek batée, ineuk jak treun lam alue jak mita ie. Nama wadi itu sampai sekarang Wadin Namli, alue sidom. Dalam bahasa Arab, Wadin Namli. Pat iduek di Palestina, pat geuceurita dalam Al-Quran. Kiban cara ureuëng uroe nyoe dijak pakat akui, Israel punya negara, tak akan pernah. Mereka adalah penjajah, teroris yang sebenarnya. Mah hana soe lawan, sabab tanyoe ureuëng Islam bangkai peugah teroris, diem ju. Ha, teungoh tabalot rukok ôn bakong-bakong bah. Nyang ban ie teuka. Pakon ék ie? Karena lé geutanyoe hana lé seumangat untuk menyelamat pribadi iman droe. Dalam sejarah, Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran tentang masalah perkara hijrah. Pakon na hijrah? Adakah Nabi nyoe, Nabi Muhammad tok yang berhijrah? Tidak. Meunyoe taneupeugah masalah hijrah, Nabi Adam berhijrah. Nabi Adam dengan Siti Hawa diciptakan di syurga. Selanjutnya beliau dipindahkan ke dunia. Allah menghijrahkan Nabi Adam ke dunia. Dalam ilmu Allah, perjalanan Adam ke dunia itu perjalanan terbaik. Dalam pandangan geutanyoe ureuëng biasa, dunia adalah tempat paling jahat, syurga yang paling baik. Siapa lebih baik dunia dengan syurga? Jawabannya, 1000 kali lebih kita menjawab, tetap syurga yang terbaik. Yang geukheun hijrah pakriban? Berpindah daripada arah yang tak baik kepada arah yang lebih baik. Geujaweueb lé ureuëng, geupeutajam-peutajam, berarti nyang hana göt hijrah, Nabi Adam. Masa gobnyan nyang pinah lam syurga jak u donya? Ha? Teubiet dari rumoh beutôi ni. Hana göt berarti. Hana göt bak geutanyoe, sabab hana trok mahmud tu. Meunyoe Nabi Adam hana trok keunoe u donya, euntak ngon singoh beungoh hana meusidroe lam donya nyoe. Nan teupeu. Mangko peue teuma pakon meuhan jeuet na geutanyoe di lam syeuruga, hai Teungku, lam syeuruga hana. Geupeugöt Nabi Adam lam syeuruga. Teumpat keureuja Nabi Adam di donya. Peue dia peugah salah? Nyoe protes bèk bak lôn, idéh bak Allah Taala. Dan bèk tameudawa sampai keudroe-droe. Geutanyoe jalani mantong, teurimong mantong. Nyan awak nyang peugah mangat lam syeuruga, Na meudeh Nabi Adam ka meh geupajoh boh khuldi, kan mangat. Sekarang sedang berhijrah. Nyoe ka dua goe geutanyoe berhijrah. Kita berhijrah sudah dua kali. Sudah dua alam kita berpindah. Yang pertama alam rahim, Allah Ta'ala memindahkan kita dari sulbi orang tua laki-laki, dipindahkan dalam rahim orang tua perempuan. Kedua, hana mandum ureuëng wajéb lingkeue tutoe siratal mustaqim. Ureuëng-ureuëng terpilih hana payah ék tutoe. Teubiet lam kubu langsong lam syeuruga, hana geuteupat gobnyan blang padang mahsyar. Toh model ureuëng? Na ureuëng nyan inoe dalam donya. Toh ureuëng nyan? Ureuëng nyang dari lahé bak ma geuh sampai berpisah dengan dunia, dia itu tak pernah mengenal dunia. Yang kenal, yang dia kenal, yang kenal sama dirinya, yang melekat dalam jiwanya adalah cuman masalah akhirat sahaja. Orang yang lahir ke dunia, tapi dia tak pernah kenal dengan dunia, yang ada dalam ingatannya sepanjang usianya tentang hari kiamat semata-mata. Nanti setelah datangnya kiamat, dia tidak diizinkan berada di alam mahsyar. Kenapa? Karena tidak ada yang perlu disidangkan bagi dia. Nyang geusidang uroe kiamat, ureuëng meurusan ngon donya, Teungku. Peue treuk buet teungoh uroe kiamat, peue treuk nyang tapeubuet inoe, ideh jaweueb mandum. Ureuëng nyang geupeuhabéh watée ngon geuibadat, ureuëng nyang geuhareukat dalam donya nyoe untuk ibadat, geumita hareuta dalam donya kon keu donya, tapi geuhareukat gobnyan untuk akhirat. Orang itu nanti pada hari kiamat tidak akan pernah berurusan dengan masalah mahsyar dan mahkamah Allah Ta'ala. Tahu bahasa Aceh? Tahu sikrek-krek? Ha, nanti kalau ada yang menjanggal, ha, kalau ada yang janggal, sebenarnya dia ngomong, tadi ngomong apa ya? Nggak apa-apa, nanti sambilan kita ngopi, tanya kembali. Ha, kita jawab dengan bahasa Indonesia. Yang jelas saya malam ini nggak nipu-nipu. Ha. Ini saya ngomong dengan bahasa Aceh sebahagiannya, karena ada nenek-nenek yang nggak tahu bahasa Indonesia. Nah, na ureuëng geupeugah geuprotes, "Abi, apakah han seumeubeuet ngon bahasa Indonesia?" Kiban tapeugah haba ngon ureuëng bahasa Indonesia, gobnyan bahasa Aceh rhah han paih lé geudeungoe. Kon han tatem, tatem, insya Allah. Ha, meunyoe sama-sama jeuet bahasa Indonesia mandum, hai tapeugah bahasa Indonesia. Cuma meunoe watée tapeugah haba bahasa Indonesia, bak trok bak contoh nyang peureulée nyan han paih. Han paih tapeugah ngon bahasa Indonesia, geulepak teugom, kiban takheun. Tahu dek geulepak teugom? Geulepak teugom tahu? Nggak tahu. Gobnyan nyang bahasa Indonesia pih hana geuteupeue geulepak teugom. Ha, tapi nggak apa-apa, aman, ha? Muka hana malée, muka tubai, hana malée, hana malée muka tubai. Nyan nyang bahasa Indonesia kiban ék paih meunan peugah, muka tebal. Nyan salah jimuphom ureuëng. Han muphom. Ha, buka. Geutanyoe nyoe akan tahijrah, kembali kita akan berhijrah dan berhijrah. Tak ada orang beriman yang ingin selamat dalam dunia ini, kalau ada orang beriman, orang Islam yang ingin menyelamatkan iman dan Islamnya, kalau mereka tak mau berhijrah, jangan pernah bermimpi kamu akan bisa mendapati yang lebih baik daripada yang engkau rencanakan. Hijrah nyoe mesti. Nabi Adam geuhijrah dan Nabi Adam ka lheueh geuhijrah lom. Artinya Nabi Adam sudah berpindah daripada alam dunia, sudah menuju kepada alam syurga kembali. Nabi Nuh, Nabi Idris, Adam, Idris. Idris juga berhijrah dari dunia, berhijrah pertama ke syurga, selanjutnya karena belum tiba masanya, Allah menghijrahkan Nabi Idris dari alam syurga. Allah Ta'ala titipkan beliau, Allah Ta'ala beri tempat untuk Nabi Allah Idris di langit yang keempat sampai dengan sekarang. Beliau masih hidup. Dan meunyo tapeugah hijrah, hijrah, hijrah laju-laju dalam Al-Quran. Okelah, para nabi-nabi berhijrah. Meunyo masalah ureuëng biasa na hijrah, hijrah sih. Dan ureuëng biasa biasa dengan kehidupan, tapi luar biasa untuk menyelamatkan iman. Siapa mereka? Ashabul Kahfi. Dalam Al-Quran ada satu surat yang bernama Al-Kahfi. Dalam surat Al-Kahfi, Allah Ta'ala menceritakan tujuh pemuda yang menghilang daripada kampung halaman. Ada tujuh pemuda yang mereka adalah benar-benar perjaka, mereka belum terikat dengan keluarga. Mereka bukan orang biasa sebenarnya. Anak para menteri yang ada pada masa Dikyanus. Dikyanus memerintahkan para rakyatnya untuk menyembah matahari. Dia ingin mempersekutukan Allah. Tuhan dalam keyakinannya adalah matahari. Akhirnya, para pemuda Ashabul Kahfi, mereka memilih untuk lari jauh-jauh daripada pengaruh Raja Dikyanus. Mereka bukan bersaudara. Hana kon syedara gurée nyan. Meukleh-meukleh. Meuseu tapeugah ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh meuseu. Bak masa Dikyanus nyan Aceh meuseu. Dari Aceh Selatan sidroe. Dari Meulaboh sidroe. Dari Calang sidroe. Dari Banda Aceh sidroe. Dari Sigli sidroe. Dari Bireuen sidroe. Dari Aceh Utara sidroe. Dari Aceh Timu sidroe. Dari Aceh Tamieng sidroe. Sidroe-droe teumpat, hana meuturi, hana meureumpok pih. Mereka bertemu di tengah rimba Tuhan. Bak plueng teungoh malam, pansan daripada hék perjalanan. Di saat mereka terjaga, baru geungieng na ureuëng laén. Nyan até meureumpok, hana saling peugah haba. Ya geuh, takot-takot ngon nyan, padahai ngon. Tapi karena hana meuturi, kop geupike, dia itu adalah utusan Dikyanus. Ka pura-pura ceumato, haba hana peugah-peugah. Nah, meunyoe geutanyoe nyang meureumpok di langét ka pura-pura peuleh bak sawét muphom cahap dak padahai lam purok. Nyang yö bèk idrop. Dudoe peugah, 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 peugah. Akhirnya terjawab. Peue nyang terjawab? Meureumpok ureuëng sidroe nyang terakhir meureumpok dalam perjalanan. Dia tak tahu persoalan di kampung halamannya. Tapi pas geuteupeue Dikyanus ka dibalek perintah untuk menyembah matahari, akhirnya mereka sepakat untuk bersembunyi di dalam guha. Bukan sehari, bukan setahun, bukan sebulan, bukan setahun. Selama 309 tahun. Ada yang membicarakan 313 tahun. Mereka tertidur di dalam satu goa yang jauh daripada keramaian manusia. 300 tahun kemudian, mereka baru pulang ke kampung halamannya. Kon siuroe teungku geumusom bak keuluwarga. Deumi peue geuplueng geutem jak éh lam uteuen? Hana nyang leubeh berharga dalam udeb nyoe, tiada yang lebih berarti dalam hidupmu kecuali engkau mampu mempertahankan iman dan Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan pernah mati kecuali dalam Islam. Bagaimana caranya kita supaya terpilih di saat kita pulang menghadap Allah? Di saat Izrail mencabut nyawa, kita terpilih menjadi orang yang beriman. Jangan pernah engkau mengkhianati Islam yang Allah Ta'ala amanahkan padamu. Kalau kita termasuk pengkhianat, maté han seulamat iman. Kiban ilée nyang geukheun pengkhianat, munafék. Munafék nyan peue? Nifak. Dalam bahasa Arab nifak. Dalam bahasa geutanyoe, bangunan dua muka ataupun makhluk dua muka. Meunyoe kheun ureuëng tuha, bubée dua jab, u laôt rab, u darat gawa. Bahkan kon bubée dua jab, bubée 18 jab. Diharkat trok bak ureuëng buta. Nyan baru paih haba. Kon ureuëng teubleuet ipeungeut, trok bak ureuëng buta ipeungeut. Asai na péng, nifak itu manusia dua wajah. Watée meureumpok ngon tanyoe, ngon tanyoe, watée meureumpok ngon gob, ngon gob. Meunyoe keu ureuëng tuha keu abu bée bui, keu abu bée ék. Nyan bahasa ureuëng awai. Nyang toh nyang takhianati, mengkhianati aneuk yatim, hana tabi fasilitas udeb untuk jimudah mita ileumé agama. mengkhianati fakir miskin. Kita tidak memudahkan urusan mereka untuk mudah beribadat kepada Allah. Bahkan Nabi ka lheueh neupeugah, Nabi geumeudoa, "Ya Allah, jangan Engkau selamatkan siapa pun yang membuat sengsara umatku di dunia." Nyan doa Nabi. Beurangkasoe geutanyoe nyang na tamat amanah nanggroe, meunyoe roh geutanyoe ureuëng peurugoe umat Nabi Muhammad, preh. Uroe kiamat Nabi geupreh geutanyoe beuh. Ci kalon nyan hadis. Doa Rasulullah terhadap orang yang mengkhianati umatnya. Kiban doa Nabi? Neuci keutik bak Google. Kadang meunyoe lôn peugah hana patéh, lôn leubeh patéh internet sabab. Ha, nyan teukeudi na geupeugah haba lé ureuëng, lé ureuëng teungoh geuseumeubeuet, bak Google na ipeugah. Nyan hana ipeugah bak Google kon, sabab na malaikat Jibril na geubeuet kitab barô lawét nyoe na di Google. Ilah. Ureuëng ka mangat jak beuet, ka mangat beuet bak HP. Óh lheueh nyan teumanyong treuk. Hai Abiya, tabeuet bak HP na pahala? Oh, na. Lôn ikot streaming, ék geubri pahala lé Allah? Geubri. Ék satu pahala pat tacok? Boh neutem droeneuh. Ureuëng teungoh geucrueb lam kama idéh rumoh, geusimak beuet nyoe bak HP, tapi ureuëng nyan satu pahala ngon droen nyang jak u meuseujid habéh miyueb-miyueb honda, neutem droeneuh? Han, Allah Taala han geutem di. Pahala geubri beusatu kok banék. Tapi daripada tajak nonton Tom and Jerry, nonton Tom, bukan Upin Ipin, alhamdulillah. Uroe nyoe media nyoe ho nyang tapakék, nyang tapakék bak gét-gét, tapakék bak hana gét, hana gét. Pahala geubri lé Allah. Tapi meunyoe ék sama pahala ureuëng jak langsong u teumpat ngon kamoe simak i rumoh, gohlom ék beuet ka hana sadum. I rumoh jeuet iktikaf. Keucuali na meuseujid pribadi. Tajak u meuseujid ka na iktikaf. Óh lheueh nyan nyang hayeue lom, meunyo tajak lagée nyoe, geutanyoe na silaturahmi. Meunyo i rumoh, dua keu sagai ataupun sidroe. Meunyo ék geusimak pih. Meunyo habéh paket, ka tu, gawa. Meunyo model paket gratis ka. Hana ada gambar lé. Hana lé, hana duit bahasa lé. Mandum geutanyoe geuyue berhijrah. Semuanya berhijrah. Nyan sejarah jameun yaitu Ashabul Kahfi. Dan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad nyang tapeugah panyang that. Inti daripada orang berhijrah hanya untuk menyelamatkan iman dan Islam. Inti daripada hijrah Nabi Muhammad, Nabi berangkat pada bulan Rabiul Awal. Man pakon tahun baru Islam, tahun baru hijrah dimulai 1 Muharram, meunyo Nabi geuteubiet Rabiul Awal, nyan teungku na teujadi musyawarah para sahabat watée nyan. Sabab pakat boh nan thon Islam, thon baru Hijriah, ia adalah kesepakatan para sahabat. Bak masa Nabi, aman. Hana dawa-dawa dan hana sesong-sesong. Roh meuingat pakat peugét thon baru Islam, bak masa Saidina Umar, bak masa Abu Bakar juga hana. Masa Abu Bakar mantong aman teungku. Peue aman, hana le that pemberontak. Bak masa Abu Bakar, nyang geumurusan lé Abu Bakar ngon awak murtad. Begitu lé wafeuet Nabi, dum ureuëng iteubiet daripada Islam. Padahai ka jameun kon iteubiet, hai jiteubiet, iya ikut geuprang. Ipike teuka hana lé Nabi, hana soe prang. Murtad. Mereka cuman bersembunyi di belakang bendera Islam. Ngon aman hareuta. Meunyoe geutanyoe tuléh bak KTP Islam, keupeue ngat jeuet cok zakeuet fitrah. Nyang keunan Islam, ubé-bé paih cok fitrah lagée. Leubeh banyak tan seumayang, tan Jumat, han. Islam ubé-bé paih peureulée droe. Oh watée teujadi hijrah. Nyoe tapeugah bacut, nyoe ka trok poh 11, nyoe ka trok. Berarti lé tapeugah nyoe, lé tapeugah ayat nyoe, ada hana habéh, berarti insya Allah Taala ka tapeugah lé bak watée laén, karena sama ayat nyan. Nabi neuteubiet bak hijrah, Nabi neuteubiet u Madinah Rabiul Awal. Untuk memastikan tahun baru Islam, keputusannya adalah 1 Muharram, itu sebagai tahun Hijriah namanya. Pakon nan thon Islam thon Hijriah? Kupeue meusti thon baru Islam thon Hijriah? Kenapa tidak dinamakan tahun baru Islam bernama dengan tahun Al-Quran? Al-Quran nyan kan pedoman Islam, pedoman geutanyoe ureuëng beriman. Kitab nyang geuteurimong lé Nabi Muhammad bernama Al-Quran. Sekedar nama tahun, lagée thon Masehi. Masehi nyan nan ureuëng dulu. Bak masa Yunani baroe jih. Jadi, óh watée neuk calon-calon, neuk boh-boh nan thon baru Islam, ramé ureuëng bri peundapat. Ada orang menamakan, na ureuëng bri saran karena meusapat mandum, bak saboh uroe, Nabi kheun Saidina Umar geukirém surat keu Abu Musa. Watée geukirém surat keu Abu Musa, hana tanggai. Óh watée pakat peugét pertemuan, ka hana meujan. Nyan dalam sejarah. Karena hana tanggai droe, hana nyoe, hana jih, nyan keunan pakat duek. Singkat cerita tapeugah, na ureuëng bri saran, tahun baru Islam bernama dengan tahun nuzul Al-Quran. Mulainya kapan? Awak. Kok geuklik ureuëng sabe-sabe geuklik. Asai ka tapeugah thon baru Islam ka geumoe ureuëng. Na ureuëng peugah, kon nyan, taboh nan thon fil. Pakon thon fil? Lambang Islam adalah Ka'bah. Panyang-panyang ureuëng bri peundapat. Dudoe, geukheun lé Saidina Umar. Bak lôn meunoe, meunyoe jeuet bak ureuëng droeneuh, thon baru Islam taboh nan thon hijrah. Tahun. Pakon thon hijrah na ureuëng tanyong? Islam kuat seperti sekarang, Islam berkembang seperti hari ini dan terus berkembang ke depan. Setelah Baginda Muhammad beserta kita berhijrah keluar dari Mekah menuju Madinah. Ka ganggu-ganggu ureuëng. Dudoe geudukung lé Saidina Utsman. Dua sahabat yang sah memberi pendapat di saat bak masa Rasulullah, kon sahabat laén hana geuteurimong pendapat lé Rasulullah, tapi orang ini adalah panglima-panglimanya Rasulullah. Kheun Saidina Utsman, "Saya sepakat. Kita mulai dengan tahun baru, kita namakan tahun baru Islam adalah tahun Hijriah. Dan saya sepakat 1 Muharram." Kenapa alasan 1 Muharram? Allah memulakan bulan sehat dalam dunia ini, Allah Ta'ala menciptakan 12 bulan. Perjalanan matahari, perjalanan bulan, dan lain sebagainya. Dalam masa 12 bulan, Allah memulai bulan, nilai historis. Lheueh berangkat Nabi dari Mekah teubiet u Madinah, Islam berkembang. Walaupun uroe nyoe Islam ka mundur karena nilai-nilai hijrah sudah menghilang. Nang kong Islam Bakrah. Kita nyang tertib. Mau ma tajak kalau nanti tabiih lam kama ni. Nyai tanya aku. Nyan begitu trok jamé rumoh dan nyang trép ka trok ni. Nasihat. Inahat neuwoe. Gohlom paih geuduek ka tatanyong inahat neuwoe. Geulantoe talét. Rasulullah langsong Nabi geuteurimong. Nabi langsong teurimong peungaduan ureuëng Madinah. Ada penduduk Madinah yang datang pada Rasulullah pada waktu itu. Setelah sampai orang Makkah ke Madinah, "Ya Rasulullah, ini adalah kebun kurma saya. Ya Rasulullah, ini kebun anggur saya." Karena ada tamu mulia datang dari Mekah, rombonganmu, ya Rasulullah. Saya sudah lama menikmati hasil panen ini. Tetapi demi mereka yang datang memperjuangkan Islam, mereka rela mengorbankan hartanya, mereka meninggalkan keluarganya, mereka meninggalkan rumah impiannya, mereka meninggalkan semua yang mereka miliki, binatang ternaknya di negeri Mekah. Alangkah sangat durhakanya kami, ya Rasulullah, kalau kami menikmati hasil panen kurma kami untuk sendiri, padahal tamu-tamu ini dalam kelaparan. Geutanyong lé Rasulullah, "Terus bagaimana?" "Begini saja, ya Rasulullah, kebun saya kita bagi dua. Setengah untuk orang Mekah, setengah untuk pribadi saya." Tatem itanyong lagée nyan. Kujak lôn keunoe u Rantau Panyang, ureuëng droe na mon minyeuk neupeuet boh, neubi keu lôn dua boh. Piôh-piôh. Ha, nyan biasa peugah ureueng laén, tapi trok keunan pih na peugah haba bangai, ka deungoe. Nyan keuh jeuet han maju Islam. Han maju nyoe keu nyoe wabah. Seudeukah talakée asai ka ijak céléng ka pura-pura bangai. Asai ka ijak céléng ikeue ka pura-pura teungeut. Sakét iék macam lah. Pura-pura han geue-geue dompet, padahai cit liet. Kriet ata ka iduek. Pajan maju Islam nyoe? Han maju. Ureueng Madinah baroe jih peue nyang na geujok, nyang peunteng agama beu-udeb. Ureueng Meukah geuteubiet dari Meukah geujak u Madinah, mereka tidak membawa apa-apa kecuali nyawa dan imannya. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Meulimong hana yo geuh, geuteubiet i Meukah geujak u Madinah, padahai keunan rantau, hana syara ma, hana syara yah geuh. Tapi mereka yakin Allah tidak akan pernah memberikan kelaparan bagi mereka. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Siapa yang sanggup berhijrah? Orang yang mampu berhijrah adalah manusia-manusia pilihan yang dipilih oleh Allah. Mereka yakin hanya Allah yang ada bersama mereka. Kah na tamé syara tu? Tanyoe han siap, pakon? Ka treb that tameungon ngon Iblih. Han siap, barangkat ho jeuet. Mai droen Abiya, bacut taho ngon droen cit. Peue bang ka kupeugah lagée nyoe, ilong ka teuntée, gohlom bu. Mam nyang teukeudi hai na peue, peue nak peugah. Nyoe kon kupeugah bak droen, bak droe aku. Nyoe sira lôn peugah bak pribadi lôn. Lôn pribadi sedang berhijrah. Berhijrah pribadi nyang teungoh lôn peubuet-peubuet lawét nyoe, lôn sedang berhijrah. Berhijrah melawan kemalasan, berhijrah melawan, peue nan nyoe, kebakhilan, berhijrah daripada mementingkan kepentingan pribadi. Saya mencoba untuk hadir dalam masyarakat. Lôn meujak-jak, lôn nyang meuduek-duek. Peureulée teungeut. Teungeut lôn teungku hana that peureulée kada. Meunan taniet nyang geukheun deungon isar. Isar itu mendahulukan kepentingan orang lain yang lebih penting daripada dirimu. Sanggob geutanyoe teungku tabri keu gob padahai droe teupeureulee. Meunyoe ureueng beriman nyang beutôi, gobnyan geuanggab droe geuh hana that peureulée, leubeh peureulée gob. Soe peunteng rumoh tanyoe ngon ureueng laén? Keu geutanyoe peunteng rumoh, tapi na nyang leubeh peunteng gob. Meunyoe tinggai lam rumoh nyan, tanyoe taseumayang wajéb sagai limong watée. Tapi meunyoe geuéh ureueng laén lam rumoh tanyoe, na geuseumayang tahajud lom. Soe göt tanyoe ngon ureueng nyan? Göt ureueng nyan, meunyoe göt ureueng nyan, teubiet geutanyoe jok keu gobnyan. Han tatem kan? Han ka jeuet tanyoe hana göt-göt akai teuh. Treb ku tabeuet droe keunan. Nyan baru peunteng lam Islam. Meuhana masalah ku. Ibu-ibu intelijen dia kena meninggai. Di saat orang Islam sudah benar-benar terjepit, darurat di ateueh darurat militer. Darurat militer geutanyoe berusaha darurat pura-pura. Tapi darurat militer, darurat kon militer, kon darurat militer watée masa Rasulullah, darurat kehidupan. Darurat keselamatan iman dan Islam, nyan nyang geurasakan di para sahabat. Abu Lahab dipeugah pengumuman, "Siapa saja yang melihat pengikut Muhammad melakukan ibadah sesuai dengan perintah Muhammad, bakar rumahnya beserta isi rumahnya." Nyan perintah Abu Lahab. Soe nyang rumpok ureueng seumayang lagée Muhammad yue, ka teut aneuk-aneuk, peurumoh-peurumoh, cucoe-cucoe meusaboh bèk seulamat. Soe nyang hana yue? Pakon yue? Ureueng barô-barô, Nabi meugeupeurumeun kan. Sabab Abu Lahab hai jeuet Rasulullah. Abu Lahab, Abu Sufyan, abu-abu laén dum nyang saban-saban akai ngon pikeran. Iya. Até duek rapat bereh, tapi jak gob ubeue ka jak ah. Ma pakon han buet droeneuh jih, Bu? Hana mangat aneuk pungueng ku ilôn. Adak barangkabai kamoe saboh dara. Ma meunoe. Kiblat beda. Meunyoe kujak lôn, hana mangat. Meunyoe kupaleuet ilôn malée that, ka urusan lé awak kah ju nyang kubri buet han geujeuet. Abu Lahab geureutak rayeuk, watée meurumpok ngon Nabi Muhammad, awai gobnyan teugôt, "Muhammad." Nyang bunoe buet bereh ju, watée ka meurumpok ngon Rasulullah, "Meunan kawoe Muhammad?" "Lôn woe inan apa?" "Gét." Ingat awai laén, "Yo na goe apa?" "Kon, hana mangat." Aneuk pungueng ku ilôn nyan. Iya geuh, karena di sampéng Nabi si malaikat, Malik Maut. Nyang peungon Nabi Muhammad Malik Maut. Nyang meurusan ngon Nabi, na ureuëng neuk peukaru Nabi Muhammad, geujak Malik Maut, geutarek nyawa, dah na geupeugah-peugah lagi. Icupu wasilah awaknyan. Awak jahiliyah kon bangai bu, ibu bangai-bangai droe. Icupu wasilah awaknyan. Jahiliyah itu kebodohan yang di, peue nan ni? Yang dijaga, diarahkan, kebodohan yang terorganisir. Nyan awak jahiliyah. Abu Lahab ka ureuëng bangai, tapi icupu lheueh trok Nabi Muhammad, doktrin yang pernah ijok lé Abu Lahab ngon Abu Jahal, kenapa mereka membodoh-bodohkan orang lain? Karena dia takut kalau seandainya ada orang lain yang membicarakan kebenaran, menyalahi dengan kebenaran yang menyalahi dengan apa yang telah mereka bicarakan, akan hilang kekuasaan dan kekuatan. Nyoe teungku teungoh lahé praktek Abu Lahab nyoe lam nanggroe nyoe. Peungeut gob rata sagoe, hanjeuet deuh ngon agam laén, ya, kok gadôh kurusi jih. Tho barangkawan tu teumpat. Nah, kon nyan tugaih dia, dia teungoh tapeugah hijrah. Gadoh puta, gadoh puta filem-filem thot, kaset putôh yue nonton si. TV hana udeb, ipeugah dang udeb, nyan TV jameun. TV kuramat nyoe. Ha, TV pusaka, harta karun. Ha, nyan haba bangai tu. Trok Rasulullah geupeucara keu ureuëng. Hai teurimong lé Abu Lahab. Sabab meunyoe teukeudi ipatéh lagée Nabi peugah, Abu Lahab dibiarkan Nabi berdakwah, mereka akan hilang kekuasaannya. Nyoe keuh nyoe teungoh-teungoh berlaku. Maka dengan semangat hijrah, kita akan mampu melawan. Lawan kebodohan diri. Kita jangan mengakui kita lebih baik dibandingkan orang lain. Meunyoe tanyoe tapeugah droe teugot ngon ureuëng laén, nyoe pih hana bereh. Jangan salahkan orang bodoh. Kalau benar mereka bodoh, kita pandai, tolong ajari mereka supaya pandai. Bék na carông tanyoe peugah bangai gob. Meunyoe ka carông that tanyoe, cit peucarông jih. Aduh, peugah-peugah gob ngeut. Meunyoe teukeudi gob ngeut, ci peujaga teungeut lé geutanyoe teuh. Meunyoe teukeudi tapeucarông, hai tem carông, nyan sama dengan kon jih bangai geutanyoe ngeut. Meunan nilai tukar jih. Watée saát geunteng lagée nyoe, masalah deuk nyan ka biasa, ureuëng ka geuteurimong. Hanjeuet peubloe barang, ipeugét pengumuman rata simpang. Soe nyang peubloe barang keupada umat Nabi Muhammad, jangankan seudeukah, ka peubloe meunyoe kuteumé awak-awak peubloe kupo. Keuneuk buet ureuëng Islam nyoe hana pat peubloe barang. Aneuëk miet deuk i rumoh. Ramé ma aneuëk miet até aneuëk geugrah nyang mantong piang tutu. Geucok jaroe geuculok lam babah, geucok jaroe nyang ka basah ngon babah geuculok lam babah aneuëk geupeungeut teungoh malam. Dub na sadih. Tapi ék geutheun. Nyang han ék geutheun lé sahabat peue? Bak hanjeuet mayang. Bak hanjeuet mayang. Lheueh meuucap dua kalimah syahadat, seumayang nyang wajéb. Nyang phon geumeuyue dalam aturan Islam, kalau kamu telah beriman, lakukan salat. Kalau benar kamu Islam dan beriman, salat. Buktikan kamu. Na ureuëng geupeugah droe meuiman, droe geuh Islam, geuseumayang han geutem. Nyoe kon meugeutanyoe han tapatéh Nabi han geupatéh. Masalah gobnyan geupeugah droe geuh Islam, peugah laju sabab hak gobnyan. Tetapi secara syariat, hana soe akui. Bah, ipeulalé-peulalé lé Iblih. Nan tukon. Kon han geutem seumayang. Gadôh nyawöng. Nyan deungoe beugöt. Bèk ôk mumang ka tan seumayang. Bèk ôk pileuk ka hana seumayang. Keujadian baroe jih. Nyoe nilai hijrah. Kenapa ada hijrah? Kon ya Rasulullah, singoh taseumayang lom. Allah Taala ka geuteupeue nyang meukarat. Meunyo kamoe peugah hampah, na peugah droe. Nabi han geuteu'oh meupeugah pih. Nyan bèk na alasan teupeue geutanyoe na. Hana seumayang, kiban na seumayang breuh dari rumoh. Tanyoe breuh hana i rumoh. Tapeubandeng-bandeng ngon masalah salah. Treunlah Jibril. Nyoe keuh nyoe treun ayat nyang tabaca bunoe. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Muhammad, pertanyaan sahabat sudah terjawab. Allah Taala membawa, memberi nama. Allah Taala menyebutkan dengan nama khas, "Ya ibadiyalladzina amanu." Ini hebat. Biasa tarumpok lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuha." Allah.